Va. Claro, se va. Oh. No me lo voy. Pero no. Someone away. Oi, va. Oh, hyvä. Nyt samanlainen viimeinen. Ja pidä sitä, pidä, pidä. Ja nyt lasketaan. Hyvä. Helppo, helppo. Hyvä. Oi, oi. Good. Yes. Oi, just. Toinen. Hyvä, nyt oli hyvä veto. No. Yes. Ja ylös. Tuosta, no just, ja sitten kyykky. Oi, helppo. Hyvä. Pidä, pidä. Pidä, pidä. Hyvä. Kaikki vaan. Hyvä. Hyvä.
Hyvä. Hyvä. Hyvä. Hyvä. Oo. Hyvä. Nyt ala. Hyvä. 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 Joo. Hienosti. Hyvä. Oho. Hyvä. Oi. Hyvä. Oh, hyvä. Ja ylös, hyvä. Ja ylös. Oo, hyvä. Hyvä. Loppuun saakka. Hyvä. Helppo. Aulos! Oi. Oi kevyt. Yes. Hyvä. Now. And up. Up, up. Up, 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 up. Hyvä. Viimeinen, kaikki. Ja sieltä paino, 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 paino. Hyvä. Tai ylös. Oi, nyt oli tosi hyvä. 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 Jaudas. Hyvä. Hyvä.
Joo, hyvä. Hyvä. On. Hyvä.